Into esifuna uyenza ke kulena ividiyo kukuba sibonise uba iline engu-AC iperpendicular kuneline engu-DB. Ke le nto sizayibona yonke apha kule nto izotywe apha kule diagram ingaphantsi. Uzayibona ke eli cala lilingane neliya, ze eli cala lilingane neliya ngobude ke. So ithetha ukuthini ke le nto? Ndiza kunika ihint yoba sizoqala njani ukuyibonisa le nto endizama ukuyichaza. Uzukhumbule ke uba sizawupostulata okanye sizawuqikelela uba i-angle okanye ezinye iiline singathi umgama wazo ungakanani na. Masithi ke sino side, side, side. Uzokhumbula uba amacala amathathu ayafana ze namacala amabini ayafana. Sikhumbule ke ku-side, angle side ngamacala amabini alunganayo ze ibe zii-angle ezimbini ezibe le angle enye efana nenye. Ze sibe no AAS, thetha ukuthi zii-angle ezimbini ezifanayo ze icala elinye lifana. Zonke ke zinto zithetha ngecongruency okanye zithetha ngokufana kwezinto. So akho need ke yoba ubonise uba ezinye izinto ziyafana ngaphandle kwale oyibuzwayo. Ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi ke le nto lona ngumgangatho ophantsi ke lona onothi uyiqonde ngayo le nto ndizama ukucacisela yona apha. Yile nto ke besiyenza ke nakwiividiyo ezidlulileyo, kodwa ndiyathemba ukuba uzayifumana xa ndiyenza. Mandike ndiyenze ngolu hlobo. So uzukhumbule ke uba sinamacala amabini, so sawuba ne-statement okanye ke inkcazelo ethe xhaxhe, ze ke kweli cala elingapha sibe nesizathu okanye i-reason yethu njengoba ndibhalile. So eyona nto esizayisebenzisa ke kukuba sibonise kwasekuqaleni uba utriangle CDA ufana nqwa notriangle CBA, sisebenzisa uside, side, side. So ithetha ukuthi ke le nto ke ngoku sizoqala phaa ku-side, side, side. Uzobona ukuba sizoyenza ngolo hlobo kuba kaloku la macala ayafana, uze ke aphinde ahlulelane ngeli cala elapha esiphakathini. Sobona ke ngokuba sizoqala njani na ukuyibonisa le nto ndiyibhale apha. So sinaye u-CD, so sinaye ubude buka-CD bulingana nobude bukabani? Buka-CB. Loo nto ke siyinikiwe, so uzobhala given kwireason yakho. Ezi ke zimbini ziyalingana okanye zinamacala alinganayo. Uzuphinde ukhumbule ke uba u-DA ulingana nqwa no-BA. So u-DA ulingana no-BA. Nalena ke sikwayikuyinikiwe kwalapha kuba kaloku iboniswa ngalaa migca emibini echazayo uba ziyalingana. Uzukhumbule ke uba naye u-CA ulingana no-CA okanye u-CA ulingana naye ngokwakhe. So nalena ke siyayibona uba inikiwe kuba kaloku icace gca kwidiagram okanye kumboniso wethu esiwunikiweyo. So eyona nto ke ngoku esinoyitsho kukuba sinee-triangle ezimbini apho amacala amathathu afana khona. Ke singatsho uba ayalingana. So singatsho uba utriangle CDA, so triangle CDA ucongruent okanye ukwawufana notriangle CBA. So triangle CDA ulingana notriangle CBA. So ithetha ukuthi ke le nto singayichaza ngokuba side, side, side kuba amacala amathathu ayalingana. Mandike ndizinambarishe ke. So siyiprove ngezinto ezine okanye siyibonise ngezinto ezine kuba siyibonise ngala macala amathathu. So ithetha ukuthi u-1, 2 no-3 bachaza uba la macala atheni ayalingana okanye ezi triangles okanye abanxantathu bethu bayalingana. Uba ke loo nto ziyalingana eziya, ithetha ukuthi ke ngoku loo nto ithetha ukuthi ke ngoku zonke ii-angles ezilapha nazo zizolingana. So i-angle ephaa izolingana ne-angle ephaa, I-angle DCE. So sizawuthi ke ngoku u-angle DCE yile angle iphana ke izokulingana nqwa, izolingana no-angle BCE. So ithetha ukuthi ke le nto siyithathe kwi-statement sethu okanye kwinkcazelo yethu engu-number 4 yantoni, ye-congruency ngolu hlobo endibhala ngalo, okanye yokufana kwezinto zethu esizibonayo. Uzawubona ke uba zikwa zii-angles okanye ke ngaloo macala ke angaphakathi phaa ezikoneni zethu. So singajonga ke ngoku uba ezi angles zethu ziyafana. So ngolo hlobo sichanile kuba kaloku amacala nawo ebetheni ebefana. Ngoko ke ungakwazi ukutyatyadula utsho ukuba la macala wakho okanye ezi angles zakho ziyafana okanye izikona zakho ziyafana. Kwaye ke kusekhona i-statement sike esinothi u-CE olingana no-CE okanye olingana ngokwakhe okanye ulingana naye. So ithetha ukuthi ke loo nto zi-congruent okanye i-obvious from i-diagram okanye icacile kwi-diagram yakho. So ungasebenzisa ke ngoku loo information okanye loo nkcazelo ukuthi eli cala liyalingana neli cala. So u-DE uyalingana no-EB. Ithetha ukuthi ke le nto, ithetha ukuthi ke le nto izawuba ngu-side angle side. So singatsho ke ngokuba ku-7 wethu u-triangle DCE, u-triangle DC, u-triangle DCE, u-triangle DCE u-congruent okanye uyalingana okanye uyafana no-triangle BCE. So uzukhumbule ukuba xa ndibhala ezi zinto endizibhalayo kuba ndichaza uba ifana nqwa. So yile nto ndisithi DCE, loo nto indinika uba ndiphinde ndibhale nakweli cala uba uzawuba ngu-BCE. So uba ndiqale ngo-D ngapha nangapha ndiqale ngo-B ukuze xa ndibuya ngo-C ndibuye ngo-C kuzo zombini, ndingazibhidanisi. Kukwenza ke uba sichaze uba zintoni na ezi ezingqamelana nantoni na. So siyazi ke le nto uba u-side angle side, u-side angle side. So sinelicala ke kuba kaloku la macala amabini ayalingana kwi-statement 1, ze nee-angles zethu zibe nazo ziyalingana kwi-statement 5. Uze ke ngoku inkcazelo 6 yena asichazele uba lelinye icala elilinganayo. So ithetha ukuthi ke loo nto, ithetha ukuthi zonke nezinye ii-angles okanye iikona apha ziyalingana. So siyayazi uba nezi ezimbini ziyalingana. So ungatsho ke ngoku u-statement number 8 okanye kwinkcazelo number 8 oyoba mhlawumbi ikona engu-DEC olingana no-angle BEC. Khumbula nako kaphinde u-E wethu sesisiphakathini. So loo nto isuka ku-statement 7 okanye kwinkcazelo 7 esichazela nge-congruency. So ithetha ukuthini ke le nto? Ithetha ukuthi siyayazi statement 9 wethu ke lo okanye inkcazelo 9 yethu ukuba i-angle DCE, angle DEC no-angle BEC ba-supplementary okanye ithetha ukuthi singawadibanisa sifumane u-180. So ba-supplementary ngolaa hlobo. So ithetha ukuthi xa uzidibanisa ufumana u-180. 180, ngoba kaloku uzoyiqaphela uba zitheni, zi-adjacent ze ke amacala amabini enze i-angle e-straight okanye ethe ngqo. Uzawuqaphela ke uba kwistep esilandelayo xa ezi angle ezimbini zitheni, zi-complementary okanye zidibana, ithetha ukuthi singatsho uba ngo-90 degrees. So ku-10 kwinkcazelo yethu yes-10 singathi u-angle DEC olingana no-BCE balingana no-90 degrees. Mhlawumbi ke xa uchaza ke ukuba kutheni, ungathi mhlawumbi u-statement 8 no-9 bathetha ukuthi u-DEC umdibanise. Mhlawumbi mandiyibhale ngolunye uhlobo ke kwenzela uba ndingabhali izinto ezininzi ngexesha elinye, mandizithathe ibenye ngexesha. Mandike ndiyenze yonke ngolu hlobo. So masithi i-measure ka-angle DEC uyidibanise ne-measure ka-BCE zilingana no-180. Loo nto ke isuka ku-0.9 okanye kwinkcazelo yethu yesi-9 esiyibhale phaa. So xa sifika ku-11 singatsho ke ngoku sithi i-angle ka-DEC xa uyidibanisa ne-angle ka-DCE izoba ngu-180. So naleyo into siyifumana kubani? Kwinkcazelo yethu yethoba neyesibhozo okanye ku-9 no-8. So ithetha ukuthi ke u-BEC ulingana no-DEC. Xa sifuna ke u-statement 12 singatsho uba i-angle ka-DEC ilingana no-90, so loo nto ilingana ne-measurement okanye nolinganiso luka-angle BEC. So loo nto ke ungaphinda uzibuze uba isuka phi, uzayibona ke loo nto uba isuka ku-number 11 no-number 8. So uzoqaphela ukuba ndiye ndisebenzise la manani ukuze kaloku uba ndingaphinde ndibhale ezi zinto besendizibhalile kula manani adlulileyo. Ube ke ngolo hlobo ugqibile, kuba kaloku ezi ngo-90 degrees. Okanye mandibhale sokugqibela i-statement esingu-13, into ebesizama ke ukuyibonisa. So ithetha ukuthi u-AC u-perpendicular ku-DB okanye benza ii-angles ezingo-90 degrees. So ithetha ukuthi u-AC u-perpendicular to DB okanye kumgca ongu-DB. So loo nto isuka ke ku-point 12. So uzoqaphela ke uba senze izinto ezininzi apha. Ithetha ukuthi loo nto ungafunda izinto ezininzi. Ngoku ithetha ukuthi laa mgca u-perpendicular ku-DB. So sibonisile ke nezezinye izinto ezifana no-SSS.